dan, moji glavci. Pogledajte koji lipi kunu danas ima. On škampi za buzare, morate pečene, morate čega uhvatiti. Lipi pagari, domoći, pogledajte koji je to materijal. Ovakav materijal ni danas vi to ne morate. Gofi, krasni, prekrasni. Imamo svega danas i škarpini. Pogledajte rombi lipi, nisu veliki, ali onako moraju stati. Prekrasne imamo, prekrasne šampire. Pardon, murtele, pogledajte čavo. Gardobine za oburet, za gregodu, čavo si go. Ligon, pogledajte mlode ligon, ovo su tek prve lignje koje postoji u Jadranu, moli za frigon. Pogledajte ražu za gregode, za čago hojete sad morate napraviti. Pogledajte, pohvane. Imamo čudesa. I još vam ništa moram reći, ala, moji štrumfovi, hote vonka, moji štrumfovi, hote vonka. Ala, pa žije, hote, nemojte puno kasniti, mi ćemo nas posla, puno je svita dok hodi, moramo se parčati za ovo svita će doći. Bravo, štrumfovi moji, bravo. Ala, sad pojte nosela, volite sve posol, ala. Pojte la, volite sve posol.